Kardom donatum kedam tang video long ilitum number creep ho questions an ilitum charlie ponlo lasi number creep ho pen number thong kep an kedam tang video long ilitum long ponlo lasi pinia banke number thong kep rai si pen number plike rapo an a question solve pon tunang lasi pangcheng ponlo nang aber kit tok akar BP ang bong komat si lo ke than cheng lo lasi option na bangke ilis timung pi carbon mili timung pi kareng ronghang pi basa pi inti kathar pi lasi ladak option la pli ang bong pen lai si bangke basa pi inti kathar pi si kene lo ke tham cheng lo alang like Samsung sing inti la tumpen kene lo jirkli lo la si alang li tum hello kitab ta ketok cheng hala kalakha kitab kalakha po kali hala sot ke bitusu po la si bitusu po kitab ta alang li tum si ketok cheng lo la si basa pi inti kathar pi hello la lo ke tham cheng anim sopi ke la number thom ke prahini bangke KARBI medium school hum ko ando lasi hum pharohini rasir kep hum inkoi ratrok hum inkoi rasir kep hum pharo phlira trokner kep ra phli lasi ansara bangke si hello lake hum inkoi rasir kep la chuning da wang lake lasi nangli tum la wang thudeta hai lasi cheleng pon pimitu number thom kep ra ke thom lamet guru long kam teron pirthe kahachi aningkan lake 1932 1936 1945 1939 lake 1932 ningkan si long kam teron ke pirthe nang hachi lo lapen ke number thom ke rapli lamet po Samsung sing inti pirthe kahachi aningkan lake 1903, 1914, 1911, 1904. Lasi answer bangke 1911. Ladak ke option na bangke dak answer dak kipi ke D. La di 1904 po sitame kali 1911 si alang li mehang ke the lamet po Samsung sing inti ke 1911 si amehang ke the number thom ke rapho ke lamet guru po bonglong terang ko an arta ahut pensi pensi kitab ke tok la bonglong terang kaya lamo ke nili video isi bonaya lo nangli tum nili channel long rinoi la pene nangli tum theklong po la si hadak ta nili pilo la important points an ke la bonglong terang alam pu thakan ke nili hala so video long piat lo la si na ke ningkan krip flipen bonglong terang kitab ke tok cheng ke ningkan krip flipen par ke number thom ke ratro kopi alam pensi osomar atuma phan lo ke than ke joy nei lo asila ke child pedagogy lo la ke la si ladak bang ke Assamese alam English alam Hindi alam ipi alam la si kopi alam lo la ke ipi alam pensi osomar tumphan ke lo ke thanang ji athema classroom teaching long ke non ke aprang ke ilitum second language si kene bisi koi ki use medium of instruction ke second language like English pustame ilitum use po English use po anpar ke mother tongue bang ke kene use longli pusi ilitum mene ebe kaching hoy sitami non bang ke non la so system of education ke lar non modern system of education ke ipialam first language si ilitum use nang first language ke ilitum ipialam hello asi ipialam pensi medium of instruction ke use nang anpar ke number thom ke proxy ke marat munit lapen ason aphan pulo men klar cycler
dim than lasi men lake marat munit lake men noun pula lake noun pula lasi la option A hello answer ke karjulong aphan akerap kelong lun karju laseng ketok anpar ke ate ot choklim isinat takali nasi ansara bangke laseng ketok nombor thom ke prasir ke osu kapadok alun pen ali kopi long lun ate ot pen lam kethan ilong osomara phan ke be ilong lun aning kachibi thek isinat takali nasi ansara bangke lun ate ot pen lam kethan ilong osomar tumhan ke be I hedi anpar ke nombor plikep ke munit pirthe nang hache hinoa phan nang toite munit aning misente arnam taram ta nangne munit aphan inghonte lasi ansara bangke arnam ta nang pu nombor arnam taram ta nangne lake hirjir long pensila ekevang munit pirthe nang hachi lake arnam taram ta nangne pulasi la answer lo kanghon pu hirjir nombor plike prasi kanghon pu hirjir ke toka bangkomat lo lasi kanghon pu hirjir ke isivet kali class 4 long tadu class 5 long tadu lasi class 4 long ke kenelo bidor singkru si tok lo class 5 long akang hon poem pulote lake long kam teron si tok lo lasi ladak answer bangke bidor singkru la class 4 akang hon poem alam si dak bang correct dun det lo jong si class mention that plote class 4 along plote bidor singkru si kitok lo la pen ke class 5 along plote long kam teron si tok lo kan hon pulo si tami poem ke hinita apar ke poem mane hirjir lo nili English alam ta use nang kok lo ladak bisi ilitum kabuji jiep ha asi karbia subjects tame nili English ta use pon nang kok lo lasi nang litum ning oiri nang litum anso se buji itu popusi nili ning thelo si nombor plike prahini karbi angbong doctorate a degree kilong cheng doctorate kilong cheng abang phu amen Dr. Robindra Taro, Dr. Phukan Chandra Phangcho, Dr. Theso Kropi, Dr. Jayanta Rongpi. Lasi ansara bangke Dr. Phukan Chandra Phangcho. Alang li hello ilitum karbia kay long pen doctorate kilong cheng abang iklo. Nombor plike prake thom bangke than kuru atum osomara phan ke than ahut kopi ason chisik nangji lake option number A bangke kitab along ke jong mek ason karju apu thek ke thek dunji aphan lapen ke number C bangke kitab kapor he ie phan osomar kapaju ie phan lasi answer bangke A hello kitab along ke jong mek ason nombor plike plie longke lam kachar li plote kenang sot abidia pun angbong akenang sot nei abangke kachar li kaningje karjulong kitok lasi la bangke la nombor C hello karjulong pensi ilitum bisi lam ke kachar li lasi la nombor C hello option number C hello answer ke nombor plike pho bangke lun puke kopilo lun puke ate ot pen kaning je alam puma mate asi ke lang pen kaning je alam mate armung pen kaning je mate
isi nata kali la song bong kolo bang lo la si ansara bang ke la e hello ati ot pen kaning ji alam phan si ilitum lun bukibu la si donatum ilitum video ding ong tan nang litum kapor hi board ji la pen nang litum lang tum te de ji mane porhi board ji la si video bang ke pini phan ke la number plike prapho an plote 15 questions lo la si ilitum la dak an le inton ikok lo nang la si mo ani ka prek le ilitum an ko number plike pra drop pen pang cheng pon thulo ne la pen ke la question solve thailo la MCQ question nili video bonai tang thailo plote previous question ta nili solve po video bonai pon thu po la si nang litum ke lang pen nang litum ine importance long lo posi nili ning thelo la pen ke nang litum video ke lang ning chepaning ding pen nang litum por hi pe me noi la si best of luck prepare well la si pini phan ke video lang si pajut kok lo